Railangbe ge anui rapeu zu di ze tuâ de lei, pa ka'nggiabe kehungbe dibe ziegene nemai ge du beting yibe ngau chang dai lu zeu. Zai pa kenabe ge nemai video pie ra hangge wang ai ze bamme leine zu lei zeu, tuâ kesang de lei. Zai chau gume ne nemai ne railangbe tew ze wang ze bam zaine, nangnui zu lei zeu, Hera ziegene haimena zu a suiyi ze hedau gai de lei. Anui keneibe puitat tewbe aipau gu channel gene, Hera dage de gu metak tew ze, anui keneibe gu puitat ze tat mi ze tat ngam lu ra mei be, kat-katchu kecheu ze, anui tat ’nsam ze bam ra hangge tewkie lei be i kiam gai nei lei. Nemai ne sai neibe sam âne David Gibbs Junior hepeu rasam ge i sai nei lei. Pau rasam sa rabe suage, rasam ka'nchibe anui haimena hangge i kiapat kai gu lei. Chau gume ne, nangnui gu Bible tei lu ze kiâ ’nsam nei zai zu, nangnui lei zeu pau video tew sau ai lu ze, nangnui Bible kuakpat lu ze kiâ ’nsam lu bui lei. Ephesime peruak 2 gu pedum 10 ge raw aibe gene i kiapat kai gu lei. Ephesi 2 gu 10. Anui ze â tâ yibe tew rabe hang Khrista gene ’ndam gai ’ndibe pe ba chiam ramme de lei. Chi ramme gene anui tat ra Hera ne teleu ’ntua gai ’ndibe zeu. Aize rasam ka'nchibe de lei. Nemai David hepeu rasam i sa dezaine, aipau sam ze anui lungge kai gai lu ze, anui ’ngking sam ai kei lei be rang ai nei lei. David hepeu ze pe ki Hera zu chibe ki gene pechu lungkeu ai kau lei, zai pa pe sipui, zai pe pui pe peu penui hang medai Hera zu ’ngguâ mi ze pe ki suiyi ze bamme Christian kelak kat lei heu lei. Pe peu ne raki kat ge pastor tew lu, zai pe pui ne raki gu pianist tew ze, piano ’nrachibe ziegene pa ne miramme leutewbe ge raki ge piano tei lu ze, ze Hera zu ’ngguâ mi ze pe kiname tat mi ze tatkeu bam lei lei. Pe ki ne raki ge lei zeu, raki service bambe hebe leine kane kat lei ze, penui hangkat lei ze, keu mak mai tew mak lei. Raki leine, heze penui ne wang rai lang, tat na lang, ze pe ki ne, raki ge wang ze, tew lum ze, napoine kena lei zeu, chi David hepeu nai pe sipui penai lei ze, penai suisang ze, raki wang nei kesang ze wang ze, pe ki Hera zu ’ngguâ mi ze ’ngguâ wang ze bam lei lei. Leusedu nai kiamai, David hepeu, pa tingkum 8 bambe kum ge, lokat ne tingchua chu dege, pe pui pa hang sialap ti ze pe ki gene kaukeu lei lei. Kaukeu lu ze, chigene, pe sui lu pat lak ti ze, pe pui heuchu di dege, doctorme zu kuaibe luage, reheuki gene gari lang wang ze, pe pui zu pie aibe luage, zangme ze, aizane polio ra de lei, hebe penui ranggap ti lei lei, ngau gap kaibe luage chi di ze. Heze pe pui pe sui lu lak ze, wangchang lak bambe lui ngau aibe luage, penui ze pie ai lu ze, pa ne reheuki lei tatchang lu bui mei, tatchang lak ku mei chi mak lei be, penui zangpui zu ring ra hangge num ta dibe gu ringting ge, pe pui dage pat ti lei lei. Heube luage, pe pui pe sui lu lak ze, dau lak zing da, heube ziegene zangme ze, pa teku ge, tewphut kai lu ze, chige Maria gume heu ze kai ai lu, pe sui lu ra hang ziegene, teleu ai lu ze, reheuki gu gari, ambulance gene, pe pui zu, heu ze ngua tat ti lei lei. Chipau mai, pe pui zu, reheuki gu gari gene pung tat tibe luage, pa rahangme hangkat, rahangme napoine, tingkum 8 poine hangkat chang ze bam ze pa, pe lungge, madau zu, pe pui zu, tingkum 2 pi gume ngau ta di gu lei, be pe lungge kat lei pa ning ai mak lei, lei pau mai â ne. Heze pe pui wangchang lak ze pa, pui pe sui lu pat lak ze dau lak ze bambe ngau bi leu se du, reheuki teitat lu ze pa ne, pe pui wang dai ra hangge, chigume ning bam la leu gu lei, leu se du, pe pui zu chipau mai ’nra ze, wangchang lak ze, teitat tibe chângge tingkum 2 pi bam wang rabe gu, heze pe kiu rasam ge lamui lei. Chize pe sin print tew i sa hang gu lei. Heze pe ringting ge pa, chigume ngau aibe luage, penui tai gene pe pui zu teicham tat ta, teicham tat lu ze, penui runne kilung ge bam lu ze, pe pui zu lei dau ta di, pe pui lam phone gene tew ze, kingai dege, pe pui pe hangsia kesang la lei, wangchang lak kesang la lei be ramme, pelane seu zai lokia kane kecheîne, i bi de lei be lei seu dai, bechâng dai ge sia bi de lei, heu ze, penui pe pui lam ge wangchang lak kesangbe gu ne seu ze, penui lung hereu si, nai nsangne, phone gene de gu me gu news seu dai gu mei be penui lung hereu si ze chigum ze heu ze penui bam wang lei heu lei. Chigum ze heu ze bambe luage pa ning ai lei. Kau tâtewbi ge a gumme hereube, pela gu lakbe gu luilung, pe pui dage wangchang ai lau ze pa ning lei. Zai, aiane, petâu mak lei, hera lei ze, degum ze, a pui peume, hera zu nggua mi ze, pe sai sui mi ze tat bam bei ze, kau tâtewbi ge, a gumme lokat ne wangchang lak zingbe, keluak kelatbe tewdau lakbe, a pui dage pat kai bambe ze aiane, hera lei ze nzei mak teguai lau ze pa, napoine hangkat chang bam leu se du, peduang ga zu pelung hereu kesang aibe luage gu mâ ning kemak ning chang de lei David heupeu ze. Heu lu ze perunne, hera ne, ibe peu lei lu, degum ze a pui dage gumme kahereube, pei ai lau, pe gu nggua mi bam zeu, ze perunne, chigumme lei zeu, hera i peu lei lu ze, a gumme pei bane petâu mak de lei ze, pelung ge ning pat ning gut ze pelane pe dage, henabe luage pau ramme ning lei, be perunne pa ne, pe rasam chîngpat dai lu ze nemai pa ziemmena hera tâtewbe kau hangkat chang lu ze pe rasam sabe luage, aipau ramme pa ne ning dau dai lu ze sa de lei. Reheuki ge tat kai lube chângge, doctorme ramme ne, i ra ge rabe ramme pie ze tew bambe leu se du, pe pui zu tew mi dai lak ti ze, ringba ring ze bam de lei leu se du, pe guang gene chu ze, pe pum kangme pelane ze ngai dau lak kam di lei, lei pe pui zeu. Zai pe sui lube lei zeu, anui gum ze, mi pum heu ze, bam sang bam lu ze, mi sui lu ze bam ra hangge, chipau pa ngam lak ti leu lei, pa hangsiak sang, peran ga sang dibe luageu. Heube dege, iron lung heube, chipau lamui lei. Ziemmena, mi runne, mi sui lu ngam lak ti degane, chipau ting ge teibe ze, hegei bung lung ge, pe pui zu kai ai lu ze, chizene, pe pui zu chipau lungki ge kai aibe gene, chigene pe sui lu dau bui ze pa ring dau ze, pe pui heu ring wang lei lei. Pe hangsia kesang ai ze, pelane kahereube pe pum ge, wang dibe luage doctorme ramme lei zeu. Pe pui ring ze bam leu se du, pe kuakme, pe peime ane, tew nsia di gu lei, mâ zu, normal, ziemmena lungzun ze lung dai ra hangge, lung ngam lak gu de lei be doctorme ne lei zeu. Penui ne ning chang ai di lei, lei pe pui zu zeu. Chipau tingkum kena pi, doctorme ne, a gume gu luilung gene pi wang ai lube châng dege, kedadabe ramme ge, pa i chang dai mak pi leu se du, hegei bung lungki ge bam lu ze, pe sui lu ra hangge nang ze bambe chipau ane, nang ta di ze, chigene lu pat lu ze, mâ mâ ramme pe dage pe sui lube ge nga ra hangge, pe dage heu kai ai lu ze, chigene pe ki lamme teipat dau dai ra hangge pe pui zu heu ze teleu wangchang ai lei, heu lei. Pe pui kilung wang mak pe luage, tingkum kena chang pa reheuki ge bam bambe luage, namai ane pe pui zu pie dau bui lei, heu ze rang ai bibe luage, reheukime pe sipui nai penai pe pui zu pie ra hangge tat lei, heu lei. Chige reheuki ge pie ra hangge tatpe luage du, pe pui zei tai ge wang lu ze, sap kena lu ze pie ra hangge dau lak rei lei, be ziegene, kelambia pi, building kelambia pi ze, chigene penai a sap lu ze, pe pui gu room kelambia pime, penai pie pat ze pe pui zu ngau dau buibe gu bam gene penai pie ra hangge teleu ai lei, heu lei. Pe pui tai ge speaker gume kai gaibe ziegene, pe pui ne penai zu mpau dezaine, pe pui kuale penai seu dau bui rabe gu hangge, reheukime ne teleu gai bei dege, penai pui zu pie ra hangge wang lu ze, kuanak kai leu lei, kuanak kai lu ze, pe pui zu chige penai ngau dau buibe gu chuining ge, reheuki ga teleume ne, pe zei ze teiwang ai ze bambe luage, pe pui, pe name zu pie ra hangge pe pei kelambia pi tei kedat kai lau ze pe pui ne rangbe luage, azangme, pe pei tei kedat kai ra hangge tew dege, chigene tew kesang ze bam dau lak te dai di ze, pe pui ngam lak ze tew ze bambe gu lui ngau ai dai lu ze, pe guang lei zeu ngai lap lap dau lak ta, pe name zu pie sang pie be changbe lei zeu, Pe pei lei ze miramme ne pechu tei kedat kai, pau kedat kai ra tew bei ze. Chige, chigene lei zeu, pe pum tew kesang ze, pe thâu tew ’nsia di degane, heutat tibe, pa ngau aibe luage, pe duang ga kesang ze, pe lung ge, pe lung mak kesangbe pat dai se lei, lei chipau luage lei zeu, David ze. Chipau ting ane pa tingkum 10 chang di la leu gu de lei, pelamane, tingkum 8 pa, bambe ting pe pui ’nra ze teitat ti da, zai nemai ne tingkum 2. Pau gene, tingkum 2 chang gene pui zu pie ra hangge, tat daibe de lei. Daze tingkum 10, gume ra hang napoine hangkat chang ze bambe ge, pe pui kahereube, mâ zu keli makbe, wangchang lak ze bambe gu luilung ngau aibe luage pa pe lung tew kesang ze pe dage bam dai di de lei, lei. Heubi dege pe pui zu penai pie gap dau lak ta, pe pui ze chigene tew ze le lak ze nak te dai di, kuâ nak kai lube changge, pe pui ze, pe thâu, i wang dai dibe luage, chigene, penai zu pie ra hangge pe pui, ’nrei wang lu ze pie dege pechu ngau gap kai lu ze, David nang, a gume nang lungge ning sa lau, ze pe pui pechu sa gap leu lei. Heube ze pa, pe runne chipau luage ze, I mâ zu sa lei mak ta ze, daikau lau, daikau zu nang rang lau, heu ze, pe pui zu pa, heu sa leu lei. Pe pui, I chî lei, nang lungge ’ngkau ning meibe zeu, chize nang ning sa lau. I lei ze, a gume gu, tewneu ze wangchang lak bam ra hangge, I gume lung bam ra hang, a gu plan mak lei, a sui mak lei. Leusedu, Hera ne mâ keta leine, pa ne tewbe leine ne, I kam lei ze, aipau ngai sa lau, aipau chî bam lau nui ze pechu pie sing lu ze pe pui ne, pa ’nra ze wangchang lak ze, reheuki ge, ngam lak ze bambe gu, pe pum ngam lak ze bambe hi singbe ge lei ze, pe na suage, pe duang ga de lei, daigume tak tew ra lau ze pe suisiabe ne rang mak ze, pe na zu, Hera zu nang lungpum sa lau, pe na lui pa ngau gap kaibe luage, pa ze chî di de lei. Mipui ane a gume mi zu hungbe, mi lung chika bambe a gume heukau lau be, pa ne pe pui pechu hungbe gu zai, pe lungge de kau ning bam meibe kechangbe lei ze pa sa mak pi leusedu pe pui ne, pe lungge ningbe gu siak ze kakpat pe gu ge, pau pa henabe luage, lungtaube gu, ning tau dai lu ze pa ne sa de lei. Chipau mai pa ning dau lak kesang ta lei. Daigum ze I mâ zu rang mak ta ne, pui ze gume achu ngau gap kaibe luage, pau sam sapatbe luage, pau sam ze I mâ dau zu ngai mak lei, ze rang de lei, pe rasam sabe luage. Heuze chipau changge pe pui zu pie gai lu ze, penai ane kilung tat dai di de lei. Pa ne, chiba ne, daizeu hereu ze bambe leusedu, pe pui ane, Hera dagene, chipau hereube ziegene mâ dau zu, Hera dagene tat mak lei. Chipau heu rabe kelei ge, Hera dagene tat ’ndeu di rabe kelei ge, pa hereu ze wangchang lak ze bam maibe luage, Hera zu nang tew lei, Hera dage pa ne ning ai lu ze, nang tew tew ze bam lei be pa, pe pui dagene ngaupat lei lei. Pe pui zu hedau gai lube chang dege, keu seruk bam gai lu dege, pe pui kilung ge wang dau de lei ze rang gai lu ze, pe pui zu kilung teiwang lei heu lei. Kilung teiwang daibe luage, pe runne mâ ngai chi lak ta, heube ziegene, pechu chui pero ra hangge, wheelchair, bam ge pe pî gua kai lu ze, penui runne ngai lak ma hangge, chui pero ra hangge tewbe bam ramme anui ngau lei chi lei, penui pî siabe kau ram mei makchai penui pum chai di ze, ngai lak ma ramme hangge teiteibe zeu. Chigumme gu bam ge pe pui zu kai gai lu ze, reheuki gene, pungwang lu ze, pe kilung ge heu teigu kai, pe sui lu sia ze bam rei lei pe pui ze, heube ziegene. Ui nu hegeibung ge pa bam ze bambe chipau gu ane pa bam ta de lei, bam ta lu ze, pe sui lu dau dui de lei, leusedu. Mâ ramme support ramme, pe dage kai ra hangge kanangbe ziegene, pe hangge, reheuki ne teleu ai bei ze. Chipau ramme pe sui lu yi rabe hangge, mâ ria ramme, mâ ramme, heu ze arrange tew ai lu ze pui zu teiwang lei, heu lei. Pui zu teiwang lu ze penui, pui zu zei ge, teiwang lu zei ’ntak kai rabe suage. Pe peu ne rang lei. Pe ting ai ti ze anui hang medai devotion bam sam ta dibe ziegene, namai anui nang pui zu pei ’nze rabe suage, haimena anui Hera zu ton sam mai, Hera zu kelum sam mai kei lei ze pe peu ne rangbe ziegene, penui rasam pepeu ne kia gai lu, zai pe gu turn hangke ze, pa ne sa rabe kia rabe kia gai lube changge, pe pui gu chuining wang dege, pui zung kau sai nei lau be dege, pe pui ne rang lei. Hera zu tuâ kesang lei, zai, dekau hereube dau ai bam leu se du, Hera ne mâ leine ge, pa ne tâtewbe leine ne, i kam lei, heu ze, pe pui ne heu rang lei. Heu lu ze, penui kelum dai dege, pe pui ne kakellumbe ze, ai de lei. Hera gau, nang hangge i, mâ kat ga tew ra hangge, pei gai lau, nang tâtew ai nei lei, ze pe pui ne, heu ze kakellum lei, lei chipau mai ze. Aigumme, wangchang lak ze, pe sui lu le lu, mi dau lak ze, lu zun zun dau lak ze bambe kau. Aigumme, ’nra tewneu ze pum hang i chang mak ze bambe kau ne, Hera dage, nang hangge i dekau tâtew dau wibe la lau, a hangge ’mpui lat kai lau ze kellum ze bambe ze, chipau seu aibe ze, David hangge ning dau lak kesangbe pa bam lei, eu lei. Pe pui kilung wang lube changge, penui raki gu pastor, penui nai kellum sam mai ra hangge, ’ngkia wang lei, eu lei. Zai, chipau mai ge, kellum sang kellum mai rabe runne mak ze, herakiangna ne pe ki zu dekau ning mei be lei ze, rang ai ra hang ziegene wang lei, eu lei. Chipau luage, pastorpeu ne rang ze, polio ra ne, ziemmena hingbibe ziegene, nangnui zu raki ge wang ra lei ze ’nchâ ta de lei ze, pe ki zu rang ai lei, eu lei. Heube luage David pa seu ai lu, pe ning ga kesang, pe lung sia kesang di lei, eu lei. Chipau seu ai lu, ze pe pui â ne chi lei mâ mâ, eu lei, miram lei hingbui di de lei. Chi â ne i lei chî lei. Leuse du chi â ne mâ mak lei. Ne, nang tat kabe suage, a hangge kellum mai lau. Heu ze pe pui ne pe gu prayer request, pastorpeu zu rang ai lei, eu lei. Mâ kat Hera hangge i mâ tew neibe lam i lei, daze a hang pui le kai ra hang ziegene kellum mai lau ze pastorpeu zu rang ai dibe luage, pastorpeu, e lei kellum mai ra lei ze, sa zun ze kak rabe kelei ge, pastorpeu ne, nang â ne mâ zu tewdau lak de lei, ne kane wangchang lak de lei, Hera hangchu teilung dau lak de lei, be gu sam gene, pastorpeu ne, pechu kak dai bi lei, eu lei, hebibe luage, pe pui ne kak ze, chipau â ne ’ngkuai lei, chipau nang sabe ze ’nzei mak lei, pelam â ne, eu lei, i lei chî lei, i â ne wangchang lak ze pum kane, sia kesang ze, mâ net sia dibe gum ze, teilung dau lak dibe gu net gum ze i â ne, heu ze lamui de lei. Leuse du, Hera ne wangchang lak dibe, ziemmena ne ngau ai ze, teidau lak de lei, eu dibe kau ziemmena zu lei zeu, Hera ne teilung ai neibe kau lei, pa ne teilung ngambui lei ze, nang rangbe ze petâu mak lei pastor gau, i â num sing lei, Hera ne chu mâ kat kane tâtew ra hangge teilung ai ngambui sing lei, be, pe pui ne kak dai lei. Heube luage, pe pui â ne pelung ge pa ’nnum ai lube, kesang ka'nzeibe je kak lu ze, mâ zu pelung pumbe lei tew mak ze bam lei, leu zu David kane, eu lei, nang ne pui zu de kau ning bam lu bui lei, be ze, pe pui lei sui pe hang siabi da gane, miramme lei ze ngau ai lu ze, mâ zu tew dai dau lak lei ze, heu sa bambe ge pa lei seu ai lu, pastorpeu lei ze chipau rang ra hangge, heu lei heu bui di de lei, heube gum ze pa lei ning ai de lei. Leuse du, pe runne ning aibe luage, nang sabe ’nzei bam bi leu zai zu, a pui zu nang a gume, nang nung â medau zu tew dau dai ta lei, Hera ne leng chu â teilung dau lak de lei, be, a gumbe sam a pui zu sai bambe ze, ne gume nang ne gume heu bam ra hangge peu lak lei be pe dage, pelung ge, pening ga sang, pelung mâ kesang ze pa chipau luage, heu lei be, pa ne pe rasam sa daibe luage rang de lei. Pa ne pelung pum kesang, pening ga sang ze bam lei, leuse du pui â ne, mâ zu pelung pum mak ze, ka'nzeibe kibe zu runne, ’nnum ai lu, pa sa rabe sai lu ze, hegei tenai ze pui â ne bam lei, eu lei. Pau mai ze, pastorpeu ze pa ne, eu ze kellum mai lu ze, pau chang gane, tat ti lei, eu lei. Mâ tie mak ze, penui keloa ge, raki chamme gu, pastor hangkat wang lei, eu lei. Chipau raki â ne hechi dabe kau rei lei, eu lei. Chipau pastorpeu ne pe ki ge teki wang ze, rang lei, nang ’nra ti lau ze hang ze, hereu ze bam wang lei be, nang lam seu lei be ziegene, kellum sam mai ra hangge wang lei, zangpeu ne rang lei. Heu lu ze, zangpeu ne kellum mai rabe suage, ne kau kellum mai nei lau ze pui zu nei bi ge, pe pui ne kak dai ze, pe ki ne bam ta dibe gu church gu pastor zu rangbe gu prayer request siak ze pui ne rang dai lei. Hera hangge I de kau tewdau bui mei be chipau ze Hera ne hangge ’mpuilat kai a hangge, mâ kat katew ra hangge, a hangge kellum mai lau ze, pe pui ne prayer request tewbe luage, aipau pastor â ne chamcheibe gu response pei dei lei. Keraibe gu pastor â ne, nang â ne, nang chu â ne mâ zu Hera teilung dau lak de lei, na kane, mâ zu dau lak de lei. Pe gu tâtew rabe ze tew luai de lei, heu ze tettibe gu pastor peu ne rang lei. Leusedu, namai pe ki ge teki wang daibe gu pastor ne rang ba ne, pe pui ne rang ai bibe luage, kellum mai ra hang ze pa zangpeu ze, kellum mai nei kesang ze, pa zangpeu ne pa hangge pe lung tew ze, kellum mai lei lei. Nang bangpui pa hangsia ze hereu ze lamui de lei, leusedu, aigumme heu bi lei ze, nang tâtew nei ze bambe ze, nang ne pa hangge ’mpuilat kai lau, kelu ze la kai bi lau ze, heu ze pa pe lung kesang ne kellum gaibe luage, pa kellum mai lube chângge, Hera ne pe dage idea pei bei ze, pe pui zu, chipau pastor peu ne neu lei lei. Namai anui Sunday school â ne, mina poine hangkat lei ga rei lei, leusedu Sunday school zu nang ne tei ra hangge, Sunday school ge pe pei tew ra hangge, degum lau ze I ne neu ta na nang degumme kaka lau, nang tewdau bui mei, ei gu mei ze pastor peu ne neu bi lei lei. Heu beibe luage, pe pui, ei lei dau lei, heu ze pe pui ne kak lei lei. Pe pui ne rang dai ze, kechîngme ramme ne mi zu ngau aige mi zu pie lu lu ze chigume heu chi lei leu zu, napoine ramme ne mi zu mâ heu makbe ziegene, napoine ramme hangge, Hera tâtew I tew neibe tew ra hangge aize pe thâu gap ku lei ze pe pui ne leu kak dai lei lei. Napoine hangkat lei ga ze degume Sunday school tew ra rei lau ze, pe runne pa heu ning bam ze, pe pui ne sa ze, na kane ana leume hangkat, rahangme hangkat la da, zang kena zu ne kethei chu leu ra lei, ze pe pui heu sai lu ze, penui chipau mai, ei, I de lei, tew ra de lei, ze rangai lu, wangbe gu Sunday gane, pelui ze rangaibe luigum ze chipau ra ki ge wang lu ze Sunday school tatchu di lei lei. Chige David heupeu nai pe sipui penai runne Sunday school student tew lu ze bambe luage, pe pui ne kaketheibe ze, ziemmena changme zu kaketheibe gum ze, pe lung leine peipat lu ze, penai dage full attention pei lu ze, rasam kethei zun ze, heu ze kethei hang, hapta, Sunday kat wang ze, heu ze kethei hang, kethei hang, heu ze bambe, ziemmena ramme, Sunday school lam apau, Sunday school, pe pum chaipui ne, Sunday school napoine ramme zu kethei ze bam lei, be gu seube luage hangkat ke lei seu lu ze, ya, pum chai kau, pum ngailakbe kau ne, wheelchair ge ’ntau lu ze, aigumme kethei bam lei zai nane, pie nei lei, chie nei lei ze hangkat ke lei ze, pie ra wang, curiosity penui dage, ning daulakbe, pie neibe ngau neibe degum tak tew kakethei mei, heube penui ngau nei chie neibe bambe ziegene lei zeu ning daulak ze, hangkat wang, hangkat wang ze wangbe luage, Sunday kat pat dege, ziemmena kebi kebi ze, heu ze, wang lei lei. Chigumme ziemmena ramme heu wang kebi bi ze bambe ngau aibe luage, pe pui ze, pe lung dei tau di dege, ya aize, ziemmena ramme wang nei kau ramme lei la leu gu rei da, leu zu, penui bam deubibe ziegene wangchang lak kau ramme la leu gu de lei. Daze mâ kat kane tew ra nang lei be, pa ning ai lu ze, pa ba sangge kellum bam lei lei. Heu lu ze, nai kat mai ge, pe na zu, anai bus companyme, chipau bam ge, mâ bam kat bus company dibe kat bam lei lei. Chipau bamme anai tat kei lei, achu ngau tat kai lau. Bus ki ra hangge, heu ze, pe na zu rang lei lei. Heube luage David ze pau ting napoine rei da. Pui zu, napoine nang lei, tew ran tew lei, ’nsui ’nthan tew ne gu ma ne, hera zu num lei bam mi leu lei, a gume gu â ne, meramme lei mâdau zu bus pei bi dai ta lei. Nang ningbe ze mâ zu wangchang lak lei ze pui zu, I lei gu ma tew mak kei lei, tat mak kei lei, mâ zu pa ’nnum mak lei be pui zu pa ne rang bi lei lei. Dane pui ne rang ze, I â ne mâ tew ngam lak lei, leu zu du, hera ne mâ leine ’mpaupeu lei daze, pa ne mâ leine control tew kam lei. Pa ne pei nei na pei bui ka lei, I pau lam hangge hera dage pau ai ze, kellum ai ze bam kau lei. Napoine ramme Sunday school tat ra hang ziegene bus nang kesang de lei. Daze, anai tat ze, kie kei lei, I ne kie ai gu lei, I kellum mai di kau lei, hera da pau ai lei, daze I ne tat lu kie ai gu lei, nang achu ngau tat kai lau ze, pe pui ne pechu heu rang bambe luage, pa ne tat hang rausang de lei. Leuse du, mâ zu nnum mak de lei, leu zu pui ne rang bambe dege pe mai wangchang dege pa tew mak dau lak ze, pe pui zu pa ngua tat leu lei. Pe peu ne, pa hemei gu business tewbe ting ge, pa ne mâ tâtew rabe ramme, chize mei pung ze, mâ mâ ramme tew ze, hapta lang seruk na ne ze mâ tâtew wang lu. Heu dege Sunday mai wang ap sa gane, chipau gari su ze huinchi chiak kai lu ze, driverme ramme zu pa ne hire tew lu, heu lu e chige, napoine ramme zu town gene, pe bam kecham kecham gene, heu ze Sunday school tat nei neime leine zu ane, ha lu ze, ziemmena hai medai gume zu ha wang lu, chige ze Sunday school bam lu, chipau Sunday school bam luai dege penui hang lei mâ tewbe lei pei ai, heu ze chigume heu heube, pe peu ne hera tâtewbe, napoine ramme zu Sunday school pei wang sing ra hang ziegene, free gene, gume pelung gut ze, pa bam bambe gu means gene, bus ga leu se du pe peu ting ge gume tewbe chi lei, heube ziegene pa chipau ning aibe luage, peu ting ane, bus kane, peikau lakbe ziegene, chigume truck gene pa ne manage tew dau daube ge, tew lu ze, napoine ramme zu hera sam ge ketei ai ze, hera gumpui ge zu lia ai ze, bambe mâ tâ kibe tew ai lei. Be ziegene naka ne anui ne bus gene napoine ramme zu Sunday school teiwang dai ra hangge tew ra de lei. Hera ne pau tew ai lu bui lei be ze, pe pui ne pa ka'nnumbe, pa kaheguibe, pe na dage, David dage heu ze rang ai lei lei. Ze penai, chipau bus gu companyme wangbe luage, wang lu ze gari sau ai lu, pe pui zu helame chui pat ra hangge, tewbe ne mâ pethâu tew ’nsia bi di ze, pe pui zu chui kau ai beibe chigene, ngaikeu dai lu, pe pui ze, pa hang sia kau, pe pum sia kau, mâ zu pa hang ngai lak kau dagene, chi polio ra ne pechu ’nra ’nsia sang ai heu dibi ge, kau ’nsia ai di gane chigene pechu tew ’nra hei ze, tew kesang, pe pum tew kesang ze, pe lie lak zing abe gu, pui dage heu tew tau dai di lei lei. Heube luage chipau kau ’nsia ai di ge, pe pui ze, tew kesang di ze pe ka lei ’nra pat, heu lu, pe mikdui lei pat ze, heu ze pui hap chang ai ze tew kesang dibi ge, heu lei lei. Pe pui kau dege pa lei, pethâu tew ’nsia dai di ge, pui zu teichu lak bam ne pa lei kau teri dai, pe lak gu lak pe gu tak ge hangna, chipau luage, hedau lei lei. Chipau heu lu bechâng pa ne chu dai lu, pe pui zu teichu dai ra tew dege, pe pui ze, tewbi ge pechu dei sa lau, tew dau lak ze, heu nak kai, chize pe ting nak kai lei lei, nak kai lu dege, pe pui zu pa ne rangbi ze, hera ne lei pe ge ga kau lei gum ze, aige kie ra hangge pe ge bam sing lei zai na, gume nang lei, i lei kau bam ra mak de lei. Ai zau sei sei tew ze, kau ze lie lak ze, ai bam ba ne dau lak de lei ra ne, mâ pe ge ga kau lei da ze, kilung tat dai ki lei, pui zu pa ne, i tat mak ki lei bi lei ze, pe ning ga ze pui zu pa ne rang lei lei leu zu, pe pui ze, peranchi wang dai pe hang i wang dai dege, mak lei, achu aipau office ge tei hang ai sing ai lau, i neu sing kie sing gu lei, mâ mak lei, hera ne mâ leine control la lei, hera ne lu nei sing lei aize, heu ze pui â ne, pelung di kesang ze heu bam, heu lu e, i hap leibe a mikdui pau ngau name ramme, mi ramme ruage mi zeu sia da ze, a mikdui le chui tuai lau nang ne heu lu e, mi ngam lei pau ane mikdui pungluang ane heu lu pui ne be ziegene mi, pui mikdui chui tuai lu ze penai, pe pui zu chibe bam ge teichu dai lu ze penai, chipau lame, officeme hang de lei, hangbe luage receptionist pui railangbe gu, hedaube gu office room ge bambe ge chige, zangpui zu neu ai bus pei lau, hebi ge hangpui bus lui ra mei ge, he na ne lui ra rangkâng ga lei, taku ki kau lei, hebi ge, ai ane pa pelam chi lak de lei, pa bam phau mak lei, receptionist lei, pa ku sang ku kau lei, da ze. Apau gu company gu vice president peu zu kuai gu lei, zang ne mâ pelam rang chi bui lei, hebi ziegene, zangpui ze pa ’nreime pa hang lu ze, zangpeu zu kuaibe luage, kangme ’ngkeu mak kakene lei ze, zangpeu sabe seu lei, lei benai ze. Mâ zu chi ane tewdau lak lei, pei mak ku lei. Leu zu rang ai bi lau, zangpui zu, receptionist pui zu rang ai bi lei, leu zu zangpui ze. Nang ne ’ngkeu sing lu rang lau. Zangpui ane, pa hang lei sia gu mei ku lei, heu ze, zangpui ne rang ai bibe luage, zangpeu ze pa ne ’ngkeu sing lu ze rang lei, bus ’ntane pei mak ku lei, ai ne medau tewdau lak lei. Rangkâng bam ne lui ra bam zaine, chigene wang dai lau, chine ki dai gu lei, heu ze. zangpeu ane daulakzingbe kezie pitbe gu heu rang ai lu ze hang dai di ra tew de lei. Leu zu, I tat makbe suage mâ kat rang ai gu rei lei, lu ze David pui ne rang lei. Nang apau bus company gu mpaupeu mei, bi leu lei. Bibe luage ya mpaupeu ma lei, yane vice president, sang vice president lei. Heu bi ge, heu na pa mpaupeu zu I mpau nei lei. A mpaupeu zu mpau tau sing gu lei, heu ze, nang pui ne heu rang bam bibe luage receptionist pui ne phone tew bi ze, zangpeu wang lu ze mpaupeu zu hedau lei lei. Pa mpaupeu wangbe luage, pa ne Sunday school me napoine ramme zu pung ra hang ziegene bus pei lau, bus kat pei lau, bibe luage, zangpeu ne kak ze, I tekau tâtew bi bei chi mak leine, nang sabe sam I seu aibe luage, a lung ge I mâ tew mak dau lakbe, dage tew mak dau lak zingbe ning pat lei be, zangpeu ne rang lei. Chipau châng dege, pau bus gu company mpaupeu ne, ei lei sui, Sunday kesang ke hang ai pei gu lei. Sunday kesang ke hang a bus pei gu lei, leu zu sau ne driver tew ra lau ze, pe pui zu neu dai lei lei. Heube luage, chipui ne rang ze, te yane chipau lama ning ai sau mak lei, heu ai lu dege, nang ne chipau bus driver hangge lei zeu tinggeu dai lau, pe pui ne kie beibe luage, zangpeu ze, ei lei, bus driver lei kat pei gu zai Sunday kesang ke hangge bus kat, bus driver kat pei gu lei, pau châng nane kie dai ta lau, heu ze pui dage heu rang ai leu lei. Heuge ei lei, pui heu lu ge, chipau châng ge a kerei lei, mâ kat rang ai si gu rei lei, tat rabe suage, raibe luagane I rang hingbi rang pat mak leine, town Columbia pi ne napoine ram zu pung rabe ze chie, bus kat runa ne pung kam lak gu rei lei, be ziegene bus kat le nang si rei lei, gum lau bus kat, driver kat le nang si gu rei lei, bie pa mpaupeu ne rang dai lei. Ei lei chipau hang lei zeu bus kat, driver kat pei si gu lei. Pau Sunday kesang ke hangge bus kena, driver kena, pau pei rabe ze I ze, aipau runne lei. Pau châng nane, mâ kedabe Sunday ramme hang ane, hegui su lau, num su lau ze, pa mpaupeu ne rang ai lei lei. Heube luage, ei lu ze nai penai tat ti lei lei. Tatbe luage, penai pui wang dai ge pa ning dau lak sang David ze, pui zu dagume tak lau, nang a gume tew lubeu, heubie, aize I ne mak lei, Hera ne de lei, Hera ne mâ leine control tew lei be nang chî mak mei. Daniel gu book ge, Old Testament ge rawaibe ge ze, Nebuchadnezzar heguang ringting ge degum ze, Hera ne tâtew ai mei be ze, Hera ne mâ leine reige, pa ne besui tew ze lamui lei, pa ne tew neni ba ne, ziemmena lung ge pa ne tew bui, pa ne luai lak chai na lu ta lei bui, pa ne mâ leine reige, besui tew ze, heguang tew ze la lei be, nang chî mak mei be, chize Hera ne nemai lei zeu zangpeu lung teleube ziegene, a gume tew lu de lei, I ne tewchibe ziegene mak lei, I ne kie na mâdau zangpeu pei mak ku leine Hera ne, pe lung ge tâtewbibe ziegene pei lei be, aize God is in control lebe pe pui ne, aipau gu lam ze pe dage rang ai dai lei lei. Penai wang lu ze chipau mai, coming gu Sunday ge ze bus zangpeu rang aibe lui ze, napoine ram zu lei zeu pelane teiwang, heu ze bus kat, bus kena, driver kena pei da. Heube ge zangpeu bus mpaupeu ze, bus kena, driver kena runne Sunday kat hangge pei gu lei, rang chi chiak kai lei, leu zu. Chipau railangbe gu Sunday chângge, next Sunday, second Sunday ge, bus kechum, driver kechum pei dai lei lei. Heu ze pesin perin tew ze Hera tâtew hang, tew hang ze bambe, heu bambe luage, bus ze, tingkum ti te hang degane, bus hinreu mengeu kechangbe, chipau bus mpaupeu ne, Sunday school me napoine ramme zu pung ra hangge kanangbe ngau di dege, a gume changbe pei chang leu lei. Te hang, te hang bambe tingkum gu tâtew piebe luage, napoine ramme keraibe luage Sunday school pe sipui nai penai runne Sunday school student chang ze bambe ze, lokat lei ze, chang mengeu ngkang napoine Sunday school ngkeu mak lei lei. Heube ziegene, aigume bus hinreu mengeu gene napoine zu teiwang ra hangge tew lube, aigumbe gu, mâ raibe luage kat tei gabe gene, saraga tewpat ra hangge, bus gu company, bus company mpaupeu lungge, tâtew ra hang tewpatbe ze de gume pe pî bang ge de gume chu mei be ze, ning dau lak kaksangbe de lei. Zaine, de gume tak tew ze, bus company gu pampaupeu nu ka pa sabe ze, pe lung deitau ai ze, chipau zangpai bus kiebe luage, pa sam ne, nu pe gu receptionist ne pechu phone tew ai dezaine, ’ngkeu mak ku lei, ze pa ’ngkeu mak dau bui kau lei. Leusedu, kau tâtewbi ge chipau luage pa ’ngkeu lu ze, bus kat pei ra hang zu pe lung ge lepat kai lau zai nane, pechui ning kat point ni kakesangbe lamui lei, nu kai rang tau makbe. Chize, pe pui zu gari gene teikeu ze helame lupat pe luage, thau tew ’nsia di ze, tew kau ai di ze, pe pui le kau lu, pa le kau dai lu, pui le chine tew kesang ze lelak ze bam nak kai dai lu, chigene hapchang aibe lei ze, tew ze pa tat dai ke lei, pui gau, i nu tat mak ke lei bi mei, ra ne pe ge ga kau lei ze, rangchang aibe gu chipau gu moment, chipau gu hi ze, chize mi ne ning aibe luagane, zang ningbe siak ze, mâ pe ge ga kau lei, i nu tat mak lei, tat mak ke lei, e bi lei. Nang ne le mâ tewdau lak lak pe ramme, tew a hangge nang le mâ zu gume tewpat chi lei, heu ze, mi le mi ning ga ra hangge petâu siakbe, mi ningbe siak ge David le ning de lei. Leusedu, Hera dagene ngeu lu ze, Hera dagene kellum lu, pe pui le pedeu zie ziegene, heu ze pa ne ning pat kai lu ze, lokene ning luppat lu tewbe gu mak ta, Hera dagene kellum lu pe lung kesang ne, tâtew wang ze bambe gu lung gene, ’nzeibe gene, tâtew bambe ziegene, pa hang sing gu lei, tew sing gu lei bambe ze, pethâu ge tew ze bambe gu, leibe mi chî dibe ze, chize, penai chi kaukeu bambe luage ze, chipau chui ning singbe penai kaukeube gu ze, chi bus company gu ’mpaupeu, pe gu window gene piekeu gap dezaine, zangna kaukeube gu chi ngau gap dau buibe gu chui ning ge zangna kaukeu leu lei. Heube ziegene zangpeu ze, chige, pa pe gu office ge metâtew bam ze piekeu dege, ai, ngailak pa mepui, pelak gulak ze, heu ze, kaukeu lu ze, penai duang ga ze, penai hap ze, tewdaulak ze, penai matpat ze bambe gu luilung ramme pa ngau kam mai lu, heube, heu bam ze, na dege receptionist pui ne phone tew wang lu ze, pechu, a gu makau, ngailak pa kau, gu makau, bus ki ra hangge wang ze la de lei, be gu rang ai degane pa. Mâ kedabe ziegene tau na i ’ngkeu mak ku lei leusedu, bus kat hang ziegene, zai hena poine hang ziegene, nang lung aipau tew tew ze, tew ze bam, nang pum ngailak ze, pelak gulak ze, kau chang ze heu, me heu chang bi lei, hau sei sei hereu ze pa office ge nang wangchang ra hangge, tew ze bamme gu, nang kahereube gu, sacrifice tew ra gume changme nang lung tewbe gu ngau aibe luage, nang sap kaibe, apau gu ziegene lei ngau lu ze, pei mak daulak de lei ze, a lung ge chigene i tew mak daulak zing dibe, patpe bam lei, be chi, pampaupeu ne, penai zu heu rang lei lei. Anui ringting ge lei ze, mi ne ning aibe luage, pua ra kaningbe tew ra tewbi, petâu siakbe ge kellum lu tatpat ta, a gume heubi ze, pechut tew ze heu ze, heu ai dai mui rei lei. Aia ne Hera lei a pe sui mak te guai lau, tew ta di ai guai lau, sa ta di ai guai lau, mening ga lei heu ze, mi heu ai neibe gu hî ramme du, mi ringting ge, ’nzei sing, petâu sing leibe chibe tew bambe ge lei zeu, Hera kaningbe, Hera gu best will ge, anui tat bambe luage lei zeu, mi ringting ge gume. Miramme ne ngau ai ze pelak gulak rabe gu, mi zeusia, mi ngam, mi pum lei zeu, mi zu lei effect tew ze, mi hang lei, mi zu tew ’ntewbi ai bi mei, ’ngkau chui ning ge mi, mi hangge uncomfortable tewbe, wangchang lakbe. Tew teri tera rang aibe gu hî gume lei, hangkat kat da lei daube, pe ze kecham cham ge dau lu bui lei. Leusedu anui ka'nzeibe petâu yibe ge, ’mpui petâu ge anui ne tat ze tew ze bam di lei zai nane, aigumme ne du, anui zu tew sau mak ra lei be zang rasam gene mi chibe. Heu ze aigumme gu, mi â ne, ai de lei, sialang de lei, pechut de lei, heube gu gene, i langbe hangge lei zeu Hera ne, mi hangge, hingnampui hangge kedai ze bambe gu chui ning de laleu gu lei, hebe, anui pau rasam gene lei zeu, chi buikabe kat lamui de lei. Napoine ramme ai kieme zu, Hera sam ketei ai ze, Hera gu ’mpui ge kecheu lia ai ze bambe, chipau tew lube runne mak ze, chige driverme ramme lei zeu, zai penui gu driverme ki kelak ramme lei zeu, zai ne chipau bus gu company gu ’mpaupeu, zai pe kiname ramme leine lei zeu, ringbam ngau lu ze, Hera zu chi kam lu de lei, be chipau gu, peting tingkum meu ze, Hera tâtewwangbe luage, azangpui ne, David pui ne kellum mai ze tâtewwangbe gu, pe ra chi ze, pelane, chui kat kerune mak ze, pelane hangge, Hera tâ ning daulakbe kedibe tew tat tibe, mi chî lu de lei. As long as we are alive, as long as we have breath in us. Anui ring ze, anui dage, anui keringbe sui, anui dage bam bam ta nane, Hera hangge, mâ kat mâ kai mâ kat gene anui kecham kechambe mpui ge Hera hangge anui mâ tâtew ra bane, mpui sei kam lak lamui lei, be David pui ringting gene anui chî lu de lei. Zaine, chize, azang ringting ge, penui bamraibe raki gu pastorpeu ne saibe zu ze pa, nang sabe ze ngkuai lei. I mâ net sia dibe gum teidau lak dibe gum bam leu se du, Hera ne, a gum kau zu lei ze pa teilung nei lei. Mâ kat lei pe da ngam lak pe ga lei, pa teilung dau bui kam lei, be, pui pe dage numsangbe sa bambe ze, zai be pui ne kanumbe ze. Nai kau de kau tew bam leu se du, nu pa pe na zu, reheuki ge daube luage sabe. Nang a gume ning sa lau, nang lungsia sa lau, Hera zu complain tew sa lau, Hera zu question tew sa lau. Hera ne de gume yibe rapeu lei lu ze de kau tewbe pui dage gume kahereube pei laube gume ramme nang lung kat lei ning sa lau. Hera ne, mâ leine reige pa ne, pe sui kam lei, zaine, pa tewbe leine ne i kam lei, anui ne ngau ai ze, aia ne sia kesang de lei, de gume lau ning bam leu se du. Pa ne tew ze bambe leine ne, yibe nia lei, ze pui ne heu sa ze bambe luigum ze. Pum hang ane eu lei mei, pum hang ane hereu de lei, heu bam leu se du. Pa ne Hera dage, pa kanumbe, pa heguibe, peisau mak ze bam ze, hereu peri si bambe luage lei ze, Hera zu tua ra lei ze bam bambe ringting ge lung bambe ziegene, pa ringting gene, ziemmena penui pum yime kau ne, tewwangchang lakbe gu tâ ning dau lakbe kedibe, tâ kedibe, ziemmena ringting ge kieme ringting tew keli ra hangge pa ne tewpat lu de lei. Zaine anui ne lei zeu, pe rasam seu gaibe luage, de gume laube, ning ai lu ze ning dau lak kesang. Mi nemai, mi pum yi kesang ze bambe. Hera hangge mâ tewpat lak, mi lung sia ra run, mi lung keri ra runne, heu ra mei, Hera lei za, heupat ra runne mi tew ze bamme gu heli ning aibe luagane, azang rasam kia tau gai degane, de gume laube mi dage pelane mi zu, challenge tew ga kesangbe pelane pat de lei. Aigumme gu, a mik gene i ngau ze lungsam hang ze bambe ziegene, namai i tew ze bambe tâ, namai i gume sap ze bambe, Hera hangge i sap ze bambe ringting ze, Hera ne, a pui gu ringting gene hangge teilia beibe ziegene, i e gume sap ngam lu de lei, be pa ne, pe mui gene, a pau rasam sabe luage sa de lei. Namai David pui rasam haimena ngking tau ai lume leine, anui ne ning ai ra hangge kanang ba ne, anui ringting ge dekau dekau hedau ze bam leu se du, Hera gu keyi ba ne, pelui ze bam gu lei, mâdau pa ne, pa keyi ba ne keli mak gu lei. Zaine, pa ne mâ leine reige, heguang tew ze, pe pei tew ze, zai pe sui tew ze, bambe peu lei, daze, anui pe gu keyi benai, pe gu kengambe ge, nnum lu, anui ringting ge, dekau kau daube luage, hung de lei, daulak de lei, be anui runne ning lu ze, dekau tâtewbi ge, meramme dage, wangchang lakbe ga, a ki dage, dekau tâtewbi ge, heu bam lau, heu mei, chigum ramme mi lung ge, mi lung sia lu ze, Hera dagene, pa hangdeu tat ti ra tew mak ze, dekau kau chui ning ge mi hangge ning hungbe ning wangchang lakbe daubi zai zu, chipau luage ze, Hera gu plan a hangge keyibe, a ki hangge keyibe, zai, aram azat me hangge keyibe bambe leine ze, chize, mâdau zu chi keli mak gu lei, pe gu plan keyibe ne pe hinsangne bam bam la lei, daze anui ne, wangchang lakbe ningchi lakbe dau dezaine, aize Rapeu gau, i ane ningchi lak de lei dekau mei be zeu, leu se du, nang gu plan nane, anui hangge keyibe runne bam lei, daze, nang dagene, nang gu ka'nzeibe mpui gene, i zai a ki, zai aram azat me anui ane, mâdau zu tandeu mak gu lei, leu se du, Hera nang taige runne, hereube katemibe chak mak ze, Hera nang gu mpui ka'nzeibe gu runne, sui ze, pung ze bam gu lei, dezaine, Hera nang gu, ilangbe gu, plan dekau bam mei be ze, a ringting, nang ringting, hangkat, hangkat ringting gene, aipau anui sap mi sap kai lube ziegene, haimena ringting gene tewphui aibe luage, Hera ngeu tew kandibe, ringting ge anui lungchang lu, zaine mi lei zeu, mi lung kau wangbe ringting ge, lungchang kam lu ra hang ziegene anui haimena tewki lei be, i tewchi mak langpui ne, aipau sam gene kiam gai de lei. I ne sa hang sa keube ge, sa mau sa suibe, ka'nzube, zai wangchang lakbe bam zaine, Hera ne lei zeu, nangnui ne lei zeu, lun gai lau. Leusedu point kat kena lu tau gaibe bam lei zai nane, chipau point zene, nang keneibe pui tat hangge, nang ranchi ngau si lu, Hera hangge, lungmi ze lungbe puipeu chang ra hang, Hera ne hingnam kedibe pei gaibe peichang lau. Haimena zu tuâ kesang de lei, aipau channel zu support tew ai ze bambe ziegeneu. Nangnui gu support gene aipau channel i ze tatkeu ze bam de lei. Wang dai rabe ge du support tew ai si ze bam lau. I lei ze, marasam, zai malam kecham chamme pungwang si ze bam ra hang tew gu lei. Sa dai ze, haimena zu tuâ kesang de lei, nangnui ne support tew gai bi zeu. Namai hang ane aigene kam gai di gu de lei. Wang dai rabe gu video gene, anui haimena dau dai ke lei.